Daytoy lubong nga dawel ket awan ti gagayem ni Jesus tin kapagtaklinan. No agarubos daytalwam ket pusom mapulpukan ni Jesus ti mangipatpateg kenka. Adda mangipatpateg wen adda pagkamangan no adu ti problema nga umay. Inmay ditoy daga tapno punasen na ni Jesus ti mangipatpateg kenka. No umay ti problema ket malidlidayan ka ni Jesus ti mangliwliwa kenka. No kasapulam ti gayem ngagnanayon ni Jesus ti mangipatpateg kenka.